Bi navê Platforma Çalakiyên Hevpar yên Rêxistin û Tevgerên Jinan li Bakur Rojhilatê Sûrî em kampanya xwe ya 25 ê Mijdarê radigihînin. Di bin dirûşmeya Em bi hev re li dijî tundiyê civaka demokratîk û komînal ava dikin. Platforma Çalakiyên Hevpar a Rêxistin û Tevgerên Jinan li Bakur Rojhilatê Sûrî destpêkirina kampanya li dijî tundûtûjiyê li ser jinan radigihîne ku di 15 Mijdarê weke îro dest pê dibe heya 30 Mijdara 2025 an berdewam dike. Ev kampanya di demeke ku Sûrî di rewşên aloz mîna siyasî, aborî, civakî de dijî ku rasterast bandorê li ser jiyana jinên Sûrî dike, yên ku berdewamî bi cûr cûr be cûr şêwazên tundûtûjiyê li ser wan dihate meşandin. Çi bi riya hewldanên dûrxistina wan ji qadên siyasî be, çi bi riya înkarkirina mafê wan yên beşdarbûna çalak a di avakirina pêşeroja welatê xwe de be. Jinên Sûrî bi tekoşîna xwe ya demdirêj îsbat kirin ku ew xwedî hêzeke çalak in ku ji destpêka şoreşê de bê navber di tevahî qadên jiyanê de pêşengtiya vê şoreşê kirine. Her wiha li hember tevahî rêbazên û cûreyên tundûtûjiya li ser jinan ne tenê bi îstîsmara fîzîkî an psîkolojî ve sînordar lê di her hewldanê ji bo dûrxistina wan tekoşiyane. Bêdengiya dengê wan di warên civakî û siyasî de şêwayên herî mezin ê tundûtûjiyê yên li dijî jinan didin bikaranîn. Ji ber vê yekê em piştrast dikin ku bi hêza jinan û tevlîbûna jinan û pêşengtiya jinan rola xwe ya mafdar di hemû waran de bigire, riya tekoşînê û avakirina Sûriyeke demokratîk û komînal ve bi baweriya xwe bi edalet, wekhevî û azadiyê wê pêk bîne. Em her wiha piştrast dikin ku qurbaniyên şehîdên li Bakur Rojhilatê Sûrî weke çireyekê riya azadiya jinan û riya azadiya civakê ronî kiriye. Wan xwîna xwe ji bo parastina rûmeta mirovan û nirxê edaletê pêşkêş kir li dijî hemû cureyên zordarî û tundûtûjiyê di pêş rawestiyan. Lewma jî em bi vê boneyê tevahî şehîdên azadiyê em bi bîr tînin û soza berdewamkirina riya hevalên şehîd careke din em dubare dikin. Ev kampanya qîrîneke hevgirtinê ya gerdûnî û mirovahî ye ji bo bidawîkirina hemû cureyên tundûtûjiyê li dijî jinan li her deverê ku lê hene û ji bo avakirina prensîbê edaleta civakî û rûmeta mirovan, kampanya dê rêzeçalakî û bûyerên cihrengî li seranserê herêmê cuda di nava xwe de digire. Ji semîner û rûniştinên diyalogê yên ku li ser rêbazên rû bi rû, tundûtûjî û dûrxistinê nîqaş dikin. Bigire heya pêşengehên hunerî û çandî yên ku tekoşîna jinan îfade dikin û şehîdan bi bîr tînin. Heya nobedar û meşên hevgirtinê yên ku yekîtiya jinan li hember tundûtûjiyê û cûreyên wê nîşan didin. Ev kampanya bi navê Platforma Hevbeş ê Çalakî û Rêxistinên Jinan li Bakur Rojhilatê Sûrî piştrast dike ku ev kampanya ne tenê herêmî ye, lê beşeke ji tevgerên femînîst ê gerdûnî ye ku ji bo cîhaneke bê tundûtûjî û zordariyê têdikuşe, cîhaneke ku jin di hemî waran de cihê xwe yê mafdar di hemû qadên jiyanê de bigire. Bi hev re ji bo berdewam bi hev re ji bo bidawîkirina tundûtûjiyê, bi hev re ji bo avakirina Sûriyekî azad, demokratîk û komînal ku bi baweriya xwe û wekhevî û edaletê ji bo jinên azad tîne, bi dilsoziya qurbaniyên şehîdan ku riya azadiyê vekirine, em ê bi hev re jiyanekî azad, jiyanekî wekhev, jiyanekî bi edalet bêyî ku tundûtûjî li ser jinan û civakê were meşandin. Em bang li hemû jinên Bakur Rojhilatê Sûrî dikin û li seranserî Sûrî û cîhanê dikin ku bi awayekî çalak beşdarî çalakiyên 25 ê Mijdarê bibin. Her yek bi awayê xwe, her yek bi dengê xwe, her yek bi rengê xwe em ê bi hev re dengê jinên azad bilind bikin û li qadên azadiyê ji bo tekoşîna jinan, ji bo tekoşîna azadiyê ku. civatekî wekhev bi hemû cureyan bêyî cureyên tundiyê, bêyî ku înkar li ser jinan were meşandin em bi hev re qadên azadiyê tekoşîna xwe bilind bikin. Em bi vê yekê bernameya kampanya xwe ya 25 ê Mijdarê bi we re parve dikin. Di bin dirûşmeya bi hev re avakirina civakeke demokratîk û komînal ji bo jiyanekî azad. Bernameyê çalakiyê me jî wiha ye. Dayîna semînerên giştî û taybet li komî, meclis, gund, belde, sazî, dibistan û zanîngeha. Lidarxistina civînên berfireh di bajaran de. Vekirina dewreyên perwerdê li ser sê rojan ji bo mêran. Lidarxistina meşên taybet yên mêran bi boneya 25 ê Mijdarê. Lidarxistina panêlên hevbeş di asta bajar, kanton û Bakur Rojhilatê Sûrî û li ser riya Zoomê. Pêşkêşkirina şano û pêşengeha wêneyan wê bê birêxistinkirin. Dayîna semînerên diyalogê li ser mijarê 25 ê Mijdarê di asta her kantonekê de. Birêxistinkirina meşan di roja 25 ê Mijdarê de di asta kantonê de. Her wiha platforma çalakiyan wê bi hev re panêlekê di asta Bakur Rojhilatê Sûrî li Reqayê li dar bixin. Bi giştî bênaver wê di tevahî qadan de di asta bajar, komî, meclis wê çalakiyên hevpar bi boneya 25 ê Mijdarê wê werin lidarxistin. Platforma çalakiyên hevpar ji Ji bo tevger û rêxistinên jinan li Bakur Rojhilatê Sûrî dîrok 15 meha 11 2025 Jin Jiyan Azadî Jin Jiyan Azadî. صادر عن منصة الفعاليات المشتركة للحركات والتنظيمات النسائية في شمال وشرق سوريا تحت شعار معا نبني مجتمعا ديمقراطيا كوميناليا لإنهاء العنف. تعلن منصة الفعاليات المشتركة للحركات والتنظيمات النسائية في شمال وشرق سوريا عن انطلاق حملة مناهضة العنف ضد المرأة والتي تبدأ في 15 تشرين الثاني نوفمبر وتستمر حتى 30 تشرين الثاني نوفمبر عام 2025. تأتي هذه الحملة في مرحلة تمر بها سوريا بظروف سياسية واقتصادية واجتماعية معقدة. ومن العسكر بسوريا كان دقيق قشيوتو وعنوفيو ورحو الأستو من شبه بوليتيكوي ومن زدقيهن بليونو دعتيدة أسرو أستو سوريا شرات دقيتو حيلو رابو ومصيو تهوين شوت كونيتو بعيو.